Anguttara Nikaya သုတ်နိပါတ ပါဠိတော်အရ သဒ္ဓကမ္မသုတ္တံ ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapati dhammā idha gaṇanāmanāpā dullabhā lokasmiṃ. Katame cattāro, bhogā me uppajjantu saha dhammenāti. Ayaṃ paṭhamo dhammo idho kando manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yato me āgacchathu saha ñātibhi saha upajjhāyāhīti. Ayaṃ dutiyo dhammo idho kando manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yassaṃ laddhā saha ñātibhi saha upajjhāyāhi ciraṃ jīvāmi dīghāyuṃ palēmīti. Ayaṃ tatiyo dhammo idho kando manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhoge laddhā saha dhammena yassaṃ laddhā saha ñātibhi saha upajjhāyāhi ciraṃ jīvitvā dīghāyuṃ paletvā kāyassa bhedaṃ paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjāmīti. Ayaṃ catuttho dhammo idho kando manāpo dullabho lokasmiṃ. Ime kho gahapati cattāro dhammā idha gaṇanāmanāpā dullabhā lokasmiṃ. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ idhānaṃ gaṇanānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Saddhāsambadā, sīlasambadā, cāgasambadā, paññāsambadā. Katamā ca gahapati saddhāsambadā? Idha gahapati ariyasāvako saddo hoti, sadāhati tathāgatassa bodhiṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ vussati gahapati sattasamphadā. Katamā sā gahapati sīlasamphadā? Idha gahapati ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hoti. Ayaṃ vussati gahapati sīlasamphadā. Katamā sā gahapati cāgasamphadā? Idha gahapati ariyasāvako vigatamalamissarena cetasā agāraṃ asaṃvasati. Muktacāgo byatapāni vivosagarato yācānuyogo dānasaṃvibhāgarato. Ayaṃ vussati gahapati cāgasamphadā. Katamā sā gahapati paññāsamphadā? Abhijjhā vītamalobhabhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Kiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhento yattha ca dukkhā ca dassati. Byāpādābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhento yattha ca dukkhā ca dassati. Ṭhīnamiddhābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhento yattha ca dukkhā ca dassati. Uddhaccakukkuccābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhento yattha ca dukkhā ca dassati. Vicikicchābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca dukkhā ca dassati. Taṃ kho so gahapati ariyasāvako abhijjhāvītamalobho cittassa upakilesoti iti viditvā abhijjhāvītamalobhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Byāpādo cittassa upakilesoti iti viditvā byāpādaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesoti iti viditvā ṭhīnamiddhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Vicikicchā cittassa upakilesoti iti viditvā vicikicchāṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Yato ca kho gahapati ariyasāvakassa bhedā vītamā lobho cittassa upakilesoti, iti viditvā bhedā vītamā lobho cittassa upakileso pahīno hoti. Byāpādo cittassa upakilesoti, iti viditvā byāpādo cittassa upakileso pahīno hoti. Thīnamiddha cittassa upakilesoti, iti viditvā thīnamiddha cittassa upakileso pahīno hoti. Uddhaccakukkucca cittassa upakilesoti, iti viditvā uddhaccakukkucca cittassa upakileso pahīno hoti. Vicikicchā cittassa upakilesoti, iti viditvā vicikicchā cittassa upakileso pahīno hoti. Ayaṃ vuccati gahapati ariyasāvako mahāpañño puthūpañño apādasaso paññāsampanno. Ayaṃ vuccati gahapati paññāsampadā. Imesā kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iṭṭhānakhandhānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Ime cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Sa kho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhabalaparicitehi cetavīkikkhittehi dhammikehi dhammaladheti cattāri pattakammāni katā hoti. Katamāni cattāri? Idha gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhabalaparicitehi cetavīkikkhittehi dhammikehi dhammaladhehi attānaṃ dukkheti pīṇeti samasukhaṃ pariharati. Mātāpitaro dukkheti pīṇeti samasukhaṃ pariharati. Puttadārassa ca kambagaravo purise dukkheti pīṇeti samasukhaṃ pariharati. Mittamisse dukkheti pīṇeti samasukhaṃ pariharati. Idamassa paṭhamaṃ ṭhānagataṃ hoti. Paṭṭhagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Punaca aparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhabalaparicitehi cetavīkikkhittehi dhammikehi dhammaladhehi yathā hoti ābādhā aggito vā udakato vā rājato vā jarato vā appiyato vā dāyādato tathārūpāsu ābādhāsu pariyodāya saṃvattati. Sotthiṃ attānaṃ karoti. Idamassa dutiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Paṭṭhagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Punaca aparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhabalaparicitehi cetavīkikkhittehi dhammikehi dhammaladhehi pañcabaliṃ katā hoti. Ñātibaliṃ, အတိဋ္ဌိပလ္လင်၊ ပုဗ္ဗဗေဒပလ္လင်၊ ရာဇပလ္လင်၊ ဒေဝတာပလ္လင်၊ idamantā tatiyaṃ ṭhānagataṃ hoti bhaddekaraṃ āyatanato paribhuttaṃ. Uṇhissapayaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bahābalāparisiddhehi bhedavaikkhehi dhamme dhammikehi dhammaladdhehi ye te samaṇabrāhmaṇā madappamādā pativiratā khantīto rāsenithi nividdhā ekamattānaṃ damenti, ekamattānaṃ damenti, ekamattānaṃ parinibbānanti. Tathārūpesu samaṇabrāhmaṇesu uddakikaṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhāpeti sovakaṃ sukhavipākaṃ. Satthasaṃ vo dakkhiṇā idamassa chatutthaṃ ṭhānagataṃ hoti bhaddekaraṃ āyatanato paribhuttaṃ. Atha kho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bahābalāparisiddhehi bhedavaikkhehi dhammehi dhammaladdhehi imāni cattāri pattakammāni katattā hoti. Yattha katthaci gahapati aññatra imehi catūhi pattakammehi bhogaṃ parikkheyaṃ gacchāti. Ime vuccanti gahapati bhogā aṭṭhānagatā abhattagatā anāyatanato paribhuttā. Yattha katthaci gahapati imehi catūhi pattakammehi bhogaṃ parikkheyaṃ gacchāti. Ime vuccanti gahapati bhogā ṭhānagatā bhattagatā āyatanato paribhuttāti. Bhutto bhogā bhattā bhattā vittaññā ābādhā tumhe. Udakaṃ dakkhiṇā dinnā atho pañcapalikkhitā upaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmacariyo. Yadidaṃ bhogaṃ gaccheyya paṇḍito gārāmavāsaṃ, sopi atthāya anuppādo kataṃ ananuttabhiyaṃ. Etaṃ anuttaraṃ meso ariyadhamme ṭhito naro, idheva naṃ passanti paccaññāsagge pamodatīti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။